Ukuphakanyiswa. Ukuphakanyiswa is where we evoke and invoke your own spirits, your own great grands, your own ancestors, to activate them, installing some certain softwares which enable your spirits to bring about wealth and success in your life. Not only wealth, you are guided by those spirits in whatever things you do. So we enliven your spirits that have relaxed in your guidance, right? Ukuphakanyiswa khona kuyini? Ukuphakanyiswa kuyilapho esivuselela imimoya yakho, sithole, sidingisise, sifunisise ukuthi kukhona yini abantu abake baphila be-rich or bekwazile ukuba namandla okukhanda umnotho nempilo engcono empilweni zabo, bese sidonsa leyo moya leyo, siyivuse, ibe imoya ezokunikeza amandla okuhlanganisa.